Үтүө күн буоллун. Ааспыт нэдиэлэҕэ Украинаҕа киирсии тосту уларыйда диэххэ сөп. Маҥнай Байденнаах ити биһигини ыраах табар аргыатыларга көҥүл биэрэннэр, онон ыттараннар, онно эппиэт быһыытынан Орешник диэн баллистическай аракыатаннан Днепропетровскайга баар Южмаш диэн аракыата оҥорор хобуоту биһиги хампыттыбыт. Дьэ, аан дойдуну улаханнык соһуттубут диэн этиэххэ наада. Тоҕо соһуттубут диибиний? Тоҕо диэтэххэ, итинник кыахтаах аракыталаахпытын бэйэбит даҕаны дьиҥэр биһиги билбэт этибит. Ти видеону көрдөххө, отой чаҕылҕан курдук кэлэн сиргэ таһааллар. Аны биир аракытаннан үс хас боеголовка кэлэн тоҕо түһэр кыахтаах эбит. Аны ити боеголовкаларга ядернай буомбаны иитиэххэ сөп. Орешникпыт Европа ханнык баҕарар сиригэр 20 мүнүүтэ иһинэн тиийэ охсорун арҕааҥҥы суруналыыстар билигин ааҕа охсубуттар, ол туһунан суруйбуттар. Саамай куттала диэн ити тыастааҕар түргэн буолан, ханнык да аныгы ПРО систиэмэтэ кыайан туппат, тохтоппот эбит. Путин арҕааҥҥыларга туһаайан салгыы ыттаххытына эрэниҥ-сэрбэнин, элбэхтэн элбэх охтуо диэн кытаанахтык саанна. Маныаха өстөөхтөрбүт саллан саҥата суох бардылар диибин, сорох-сорохтор туох эрэ үүтүгэр дьөлө түстүлэр диэтэхпинэ, это үлүннэрбэтим буолуо. Чахчыта уйаларыгар уу киирбит быһыылаах. Официальнайдык Путин курдук аһаҕастык тахсаннар дьоҥҥор-сэргэтигэр тугу даҕаны хаҥарбатылар, ньимиликээн олордулар. Байден Макроҥҥа телефонна эрийбит үһү, Шольцпут кутталлаах эскалация диэбит, Польша президенэ Туск глобальнай конфликт куттала дьиҥнээх уонна кини этэринэн Украина конфлига быһаарыылаах түһүмэҕэр киирбит үһү. Макрон билэргэ курдук армиятын ыытыах буолан чабыланар этэ, онтон Туск ракеталарбытын суоһарыах буолан куттуур этэ. Путин ити ядернайынан биһиги ыппаппыт диэн этэн турар. Билигин уобарастаан эттэххэ, сыыһа тутуннахтарына, били эриэхэлээх ураҕаспыт ханна баҕарар, ким баҕарар оройугар охсуон сөп. Хайаан да ити ядернай эриэхэннэн биһи биллэн турар быраҕаттаабаппыт буолуо. Ол гынан баран байыаннай объектары итинник чаҕылҕанныы тоҕо түһүөхпүтүн сөбүн биһи көрдөрдүбүт. Аны куттала диэн итинник орешник көтөн таҕыстаҕына, бу боеголовката ядернай буомбалаах дуу, суох дуу диэн биһиги кыайан эппэппит, кинилэр даҕаны билбэттэр. Ити аата иирсээн дириҥээбит, арҕааҥы халайааччылар историяны умнубуттарыттан ити тахсар. Меркель мемуардарыгар өссө 2000 сыллаахха Украинаны НАТО-ҕа ылар табыллыбатын туһунан билиммит эбит. Евромайдан кэнниттэн ону аһара күөттээн кэбистилэр арҕааҥҥылар. Билигин оруобуна хайда эрэ мин санаабар, били аан дойдуну аймаабыт Карибскай кризис курдук балаһыанньа буолла дии саныыбын. 1961 сыллаахха Америкалар хоннохпут анныгар Турцияҕа Юпитер диэн ядернай аракыаталарын туруорбуттара. Биһиэттэрэ оччотугар мэ диэн бараннар Кубаҕа тиийэннэр аракыатынан туруораары ыксаппыттара. Аан дойдуга улахан сэрии тахсаһыспыта, онуоха Хрущев икки, Кеннеди икки телефоннаһаннар бу айдааны намыратан тохтотон тураннар. Билигин Байден халгыы итинник ньимиликээн буолан олорор дуу эбэтэр ити Трамп кэллэҕинэ ити айдаан дириҥээбитин тохтотуо дуу диэн кэтэһиэххэйин. Муннубат анныгар Украинаҕа НАТО ыганньан кэлбитэ ити оҕо оонньуура буолбатах, ол иһин ити орешнигынан ытан куттаатыбыт, ону боруобалаан көрдүбүт. Аныскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.